Hoy tenemos un teclado que no se ve todos los días, es bastante special. Se trata, ladies and gentlemen, de Cooler Master Nova Touch en español. Que todavía lo hace más raro, si cabe. Este teclado es un teclado especial porque es el único teclado Topre con interruptores electrocapacitivos. Topre no son Cherry. Ese teclado tiene una peculiaridad que lleva esos interruptores. Son muy especiales, pero muy especiales. Aquí está el bicho, ¿vale? Esto son interruptores Topre. Tiene un sonido peculiar. Y la idea es que vamos a preparar esto a tope, lo vamos a engrasar, lo vamos a dejar fino. Y vamos a ponerle esto, que es una caja de ultra super lujo. Caja de Norbauer. Es una locura, es un tío que tiene una empresa en Silicon Valley y hace artículos así para teclados y demás, y es puro lujo. Literalmente lujo. ¿Cómo procedemos? Lo primero es sacar todas las keycaps. No, mentira. A ver si os puedo mostrar how does it work. Pues eso. Está el circuito impreso, ¿vale? En la base. En la que se monta el muelle cónico, como os decía. Encima del muelle cónico va la membrana Topre, la copa de goma, digamos. Luego está la plate ya, que tiene el housing con el slider, que sería todo este mecanismo de aquí arriba. Y encima va la tecla. Y esto es Topre, ¿vale? Son interruptores electrocapacitivos, no son realmente mecánicos como tal. Ahora sí, al lío, vamos con el cooler, vamos a ir sacando las keycaps. Porque tenemos que cambiarle la carcasa a este bicho. Y no solamente eso, sino que además lo vamos a lubricar. O sea, un teclado así, en condiciones stock como este, es una auténtica rareza, ¿eh? O sea, os pensaréis que no, pero ya os digo yo que esto es completamente rareza. Y estos sliders que veis, así de color púrpura, van cotizadísimos. Literalmente he visto gente vender por $5 la unidad. Aquí hay que mandarle un fuerte aplauso a Cooler Master por haber hecho semejante obra de arte, pero también hay que meterles bronca porque no lo han reeditado. Y yo llevo tiempo pidiendo que lo reediten, pero no me van a hacer caso en la vida, porque soy un Mindundi random y no tengo ningún tipo de peso para influirles. El muelle este es muy importante. La spacebar viene con un muelle y es importante no perderlo, ¿vale? Aunque hay gente que dice que la spacebar se siente mucho mejor sin el muelle, pero el tenerlo le da valor al teclado, porque la gente que lo pierde generalmente se ve penalizada en el mercado de compra-venta luego. Bueno, las keycaps no es que estén especialmente limpias, pero esa tarea se la dejaré a Bartolomiute, al guapetón de Bartolomiute, para que se las cambie, se las limpie o haga lo que quiera. Yo, mi recomendación, compañero, es que pilles unas fabulosas teclas de perfil SA, porque este teclado con teclas SA el sonido da para paja. Entonces, el teclado viene completamente brand new, lo que significa que nadie lo ha desvirgado todavía. Tornillo de la caja number 1, tornillo de la caja number 2 y el tercero está por aquí en algún lado. Por ahí. Ronaldinho Saucer. Ya está, ya he encontrado el tornillo. Pero échale calor y un poco de alcohol. No, fuck it. Si es que esta caja está literalmente para descarte. O sea, esta caja no la vamos a usar ya. Una deuda con la sociedad más tarde. Bueno, el destornillador me lo dirá. Jaja, es cierto. Hemos sido engañados, es verdad. No me acordaba de este, lol. No me acordaba de este, tú. Es verdad, es super obvious. Un par de pantalones más tarde. No me gusta mucho esto. Es que se me va cerrando a ratos. Algún día lo haré abrir la caja. Esta pestaña es mía ya. Lo que sigue es un breve montaje de construcción. Espero que hayan disfrutado este breve montaje de construcción. Buah, chaval. Vale, finalmente. 3 years later. Yay. Joder, ha costado, ¿eh? De locos. Creo que le daré un poco con alcohol para limpiar un poco la roña y tal. De hecho, voy a tener que desmontar esto, así que limpiaré la plate literalmente sola. Más fácil. Y con esto se saca la parte de atrás de la caja. Aquí atrás lleva un conector JST
que no hay que forzar. Pero sacarlo es un pain. Encima yo que me muerdo las uñas, pues todavía más pain. Ya está. Con esto ya hemos retirado la caja, ¿vale? Y ahora nos queda la PCB con la plate, ¿de acuerdo? Y para hacer lo que tengo que hacer, voy a tener que separar esto. Y esto es un pain. Porque, como veis, el teclado dispone de 50.000 fucking tornillos. Vale. Aquí tenemos todos los sliders. ¿Vale? Y aquí tenemos toda la circuitería con los muelles cónicos. Y pobre de mí que se me caiga un puto muelle de estos, porque si se cae va a ser literalmente un pain. Así que hay que dejar la PCB tranquilita y apartada, ¿vale? Y lo que vamos a trabajar es esto, la plate. Me hacía hacer, mirad cómo se mueven todas. Ok. Los stabs de Novatats se pueden literalmente sacar. Ok. Os preguntáis, ¿y cómo cojones se lubrica Topre? Buena pregunta, amigos, no lo sé, es broma. Se sacan los sliders y lubriaremos los raíles con Tribosis, ¿vale? Y los stabs van a ir con Krytox barra dieléctrica, ¿vale? Entonces, ¿cómo se fucking sacan los sliders? Se quita la punta al destornillador y es cuestión de ir apretando desde adelante. Y este diámetro tiene el tamaño perfecto para ir apretando. Así que... pum, pum. Ok. Entonces ya tenemos todo. Vale. La spacebar, como veis, es un poco más peculiar. Y trae una puntita de lubricante de fábrica que obviamente es un meme. Y tiene bastante movimientos. La spacebar no se puede sacar, ¿vale? Y viene con estos slidercitos aquí en los laterales. O sea que la spacebar hay que trabajarla in situ desde aquí. Con pincel, ¿vale? Meteremos Krytox a tope a la spacebar. Lo que hay que hacer es limpiar la plate. Está guarra, porque ese teclado ha visto vida ya. Este teclado es de un amigo mío del grupo de teclados de Barcelona. Yo conseguí que se lo vendiera a Bartolomiute. Bartolomiute lo compró y ahora lo estamos modeando. Es literalmente first time que se abre, nunca ha sido abierto. Entonces, como ya os podéis imaginar, he sacado una cosa de estas. Y aparte voy a sacar también un talalcrito de microfibra bien re buenardo. Voy a poner un poco de alcohol para bebérmelo, es bromas, para limpiar. Alcohol isopropílico a tope de power. Tenemos una buena pasada todo. Clean. No como mi alfombrilla, que ahora ha quedado llena de mierda. Toda la alfombrilla del teclado ha ido a mi alfombrilla. La limpié el otro día. Bueno, entonces ok. No pasa res, no pasa res. Vale. Ahora llega el momento de lubricar esto. Hay que lubricar estos raíles internos que tienen los laterales. Fijaos lo que estoy lubricando, ¿eh? Es en plan... el raíl superior este. Y la otra diagonal. Es importante recordar que esos sliders tienen una posición correcta y una que no lo es. Y pueden llegar a encajar en ambas, así que cuidadito con eso. So I'm gonna work my way on the spacebar. Okay, and I'll be also putting Krytox on the spring. Because why the fuck not? Krytox on the spring as well. Oh shit. Poner eso es complicado aunque no lo parezca, ¿eh? Tiene su truquito.
cagarla con esto, porque esto es muy delicado lo que voy a hacer ahora. Lo que voy a hacer ahora es jodidamente delicado, amigos. Uff. De locos. Ahora mismo trabajo de backend PHP, pero he hecho de todo. He hecho de todo. He tocado Android, he tocado un poquito de Java. Estoy trabajando también por agencias de marketing, haciendo páginas web, corporativas y demás. He hecho un poco de todo. Grado superior. Tengo 3 grados superiores de informática. Hice triplete, convalidando a tope. Esto es un teclado Topre. Y sí, la caja ha visto mucho mundo. Esta caja ha ido a la guerra. Y ya os digo, yo considero que las empresas hoy en día lo que valoran son las aptitudes. Las skills, más que has estudiado o que has hecho. Porque yo, por ejemplo, podría marcarme la de ermitaño, encerrarme en mi casa durante 5 años, especializándome a full en lo que me salga de los cojones, y luego decirles a esta gente que he ido a la Universidad de Misco y que me contraten. Porque como sé hacer las cosas y sé hacer like a boss, pues vengo yo con mi título en la Universidad de Misco y trabajo. Porque sé hacer lo que me piden. Y sé hacerlo bien. Entonces... no sé. Me acabo de marcar un Maluma Baby. Así que nada. Dejamos esto aquí. Estos tornillos, también os digo. Vale, el propietario anterior tuvo la gran amabilidad de dejarnos aquí este puerto USB. El tema está en saber si esto funciona o no. Porque puede que funcione o puede que no. Entonces... pongo el foam en la caja. Los O-rings no me gustan. Soy un gran detractor de los O-rings. Cojo este maravilloso conector JST, el cual tendré que conectar a saber de dónde coño han sacado esto. Voy a sacar el mismo conector del teclado porque esto es una basura. Así que... vale, aquí tengo el módulo original del teclado, ¿de acuerdo? Que lo acabo de despegar de su cajita. Entonces, lo que hay que hacer es ponerlo aquí, alinear el puerto otra vez y atornillar esos cabezones que vienen con el teclado. Ahora. Ya. Wow. Ok. Boom. Oh my god. Fet. Vaya. Se podría decir que en ocasiones monto teclados con la tula afuera semidesnudo. Pero no, no es el caso, no es el caso. Muellecito como también con Crytox a tope. Y ahora... ¡oh! ¡Oh, my balls! Sujetadme el cubata. Bueno. Este teclado aún se puede elevar a otro nivel superior, literalmente. O sea, aún tiene ese margen de mejora.
Se le pueden poner Silent X, se le pueden poner BKS, se le pueden poner una infinidad de chuches más. Esto es solamente el principio. Pero qué principio, amigos, qué principio. Qué principio. Madre del amor hermoso, qué principio. Este es el sonido del Nova Touch sin modificar completamente stock, ¿vale? Bueno, ya ves que tiene un sonido bastante peculiar, que no se parece literalmente a nada. Pamear y no echar gota. Oh my god. Bueno, pues nada, ¿no? Ha quedado buena tarde.